Kedamtang 15 Agos labangso ni Karbi Alam the kevir lasuputhak ni lam ke thampondo video ki wando labangso video 12k an views ki wangdo lasi ahok Karbi Alam the nangvir bomlo labangso kevir lake banga khai tum nang ki thakali bonta imithang ki chok chi pen jok itum amithang masi ke kepavir imithang amasi lam same kelar laso teng Jongsi ilitum dambom plutang te UNESCO pen ketok teng lo kachikok ji virdet pu athe nom chitame Karbi Alam the kevir ji aputhak endangered alis long sidudun ko UNESCO pen kipu 197 language ke India long kevir pupu labangso 197 pen half an ke northeast natu pen language lo kevir ji labangso alam thela ke adi do job pen jok na antum comments nang kipi tum do puthot than pon tu thapu lasi puthot Karbi tum alam kevir ji aputhak pini part 21 thulo lasi Karbi Alam ipi alam kevir ji aputhak pini labangso short video long itum chethan posna tangte video le pangching lona itum Karbi Alam ka kepavir jasemet lake pinang antum ke kaningji pa jumi lahai henlo ahok pinang antum ke nang Phan pubang sikipu nang Phan pubang ke pesi Karbi Alam the kevir ji aputhak Kedamtang ahut samin li thanpon alo link description long dolo nang tum Jongsi lang prutangte lapen ke video ki jurhut nang tum thek polong ji screen lo UNESCO pen ke tokpon Atlas of the World Language Endangered po kitab long 197 Indian language ke kevir po endangered long sidolo laso 197 pen half an ke northeast natu pen language lo Bhasha Research and Publication Center pen kadingje pon Manipuri long metis tum same vil po Tripuri tum long alam kokbrok tame kevir po Lapen ke lahai tum alam chut kalilo itum Karbi akhei alam stame endangered alis long sidolo kevir po UNESCO pen ateng 197 language pen 81 language ke attack bom lo kisung along bang bom lo jasemet itum langdam lo prutang te Tripuri tum akhei alam hadak Tripuri tum akhei sik ke onangji Tripuri tum alam sik ke cha nangji bontar pusong kali Bengali tum si haide Bengali akhei tum phan sik kapheri thunang 67.73% ke Bengali si mother tongue keningji pus lasi 197 language ang bom pen 81 language ke attack bom lo lapen ke 63 language ke kevir ji angring nathu dam bom lo apen ke ako 6 language ke here me virang lo pusipu apen ke ako 42 language ke seriously unlock kevir ji apen 5 language bang ke vir elo pusipu Kedamtang ani em surjorong parsame ki postpondo itum Karbi akhei alam virdet tahai pu lasi owe kimi atum matha parsik dangji short form ketok chere piknanji pusi alang liki postpone lasi alang liki tok ahok iltum nyong silahai chere re plutang te kevir na thulo donbo lapen ge nom sitame itum Karbi anglong area arlo amen ke pinang an ke pavir elo volong ko maji adim bokolia pusi purong den arong adim den gaun pusi pu dong muka adim dok muka lapuson si puro lapen ke dopik lang ilitum kepavir tiki lang jun adim bak pani lapuson si puro lasi lasok kepavir lake kumalo ki chokche lake nang pen neli lapen ke tourist place kakojan puma kali kai polangso siloni puma kali longso kang thu lahai Jongsi chipakarek ri plotang te kevir na thuloi damji lahai pen lo ki pangcheng ke itum kipu pini ke budbar bo pini ke diobar bo pu bonta kali pini ke bohom kuru pini ke thelangarni Urmi durmi thilang theman lapuson ani ke itum chiteng ne de nanji bonta non ke itum pavir de lo pangbo de thangjang lo bang akha ke urmi durmi plopudan chinin de bonta itum ke chini dun sumbar mongolbar pusi itum kai ke ta ningje dun kitab lo athui long ke top chot lapu bang khali de nanji itum amithang masi lam ta ningji nanji Karbi tum along inglong asu lapen ke thoy su pudo lapen ke laso along puthot son plian ke thak pondo chinthong rongkhang amri thulua pu Amri atum stame amithang lam ki pindeng sumpondo lapen ke rongkhang atum stame do laso along Karbi lamet amai pudo halatum hello Karbi Alam the kang chap ki pangcho tum latum aphan iltum jasemet ke adi pidu nangji kenangsot penang an lang aphan nilistame LANK pusito sitame ako lang ro aphan LANK sitok rong plutangte pronounce bang ke chokchi chot asom lasi lang aphan LANK kali LANG sitok nangji puselang tum pangdak ponlo apen kala ancut kali kaprek alam the ke pakeng pondok piglang nanglitum langdam tame langnam vek namji important o bihek penta Karbi kitab long eti phan ke trokner ke pusini lik kapor hilong bonta non bang ke nel kep pusi punangji pusi ki pu atum dopi lasi laso puthak stame Karbi lamet amai tum pangdak ponlo pakeng ponthulo trokner ke phanlo ahok lapen ke nili ke matha stame lahenlo ahok pusi puji lapen ke ingti aku tum an pinang an tum ke ai sitok pinang an atum ke isi ketok don atum do English alam thelong vowels lapen ke consonant pudo A E I O U lake vowels lo lapen kaprek an bang ke consonant lo English alam thelong chakali Hindi tumong an stamedo English vowels A E I O U laso dimlong Karbi tum ke A E I O U pusipu
Lasi E Phan ke A pusi Karbi tum ke pronounce. Lasi la soteng protang te ENGTI Phan ke eng ti pusi damrong po. Lasi I henlo ahok amek ke. Laso ing ti alam aputhak ang tong ing ti kathar stame ningje pon lo I henlo po. Lapen ke Karbi Alamet amai tum stame puthot paking pon lo. Lamet do paling kali jutang do paling kali labangso alun stame do. Lamet do paling kali jutang do paling kali sekedun bombe devi rejimo. Labangso alunjir alamthe ardi dopik an. Puthot arju pon thusina. Lamet vir dete bangkali jutang vir dete bangkali ki jongsi kenangsot neli jimo. Lamet virdete bangkali jutang virdete bangkali chok chiki nanglitum neli jimo pusi. Lasi kachisong panchot kali imithang alam jongsi kevir lo te akhei kevir lo. Laki bangla khaile ki chok chikali lo laki nanglitum neli si ki chok chilo. Lasi short form ketok lamthek pa jume haihai bang itum chere nangji. Lasi pinya video ke laan si kang ton polong. See you next video. Thank you so much. Bye bye. Kadam.